Mwĩĩ wa kaũkenge ka myei ta 8 nĩwĩthĩiwe ĩtanginĩ ya kwĩkĩa mavuti sokonĩ wa Tala kũũya Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kĩko kĩngĩ ta kĩĩ kĩnakĩtĩkĩte kyumwanĩ kĩthelu, vala mokũlyo maingĩ maendee kumĩla katĩ wa ene nthĩ. Ngũsĩ sya metho ila syĩvikĩte vaa iyenda vekwe mũsako mũvyũ wa kũsyĩma ala methĩĩtwe na mĩtuo ĩno. Ũkunĩkĩli wa kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ nũtwaĩĩw'e. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Atu na makũlyo maingĩ ma ene nthĩ aya nĩ kwĩthĩwa syĩko ithi syendee na kwongeleka sokonĩ wa Tala. Kĩko kya mũthemba ta ũũ kĩnaumĩlĩte o kyumwa kĩthelu, na kĩko kĩngĩ o ta kĩĩ kĩkũsĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ masaanĩ ma kĩoko. Na kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ, tũilyĩ o vandũ tũthyũmũangaa, nĩtwoona mũndũ wa ndũka alika ĩvivanĩ, atwona aumaalũka asembete, ayasya ve mũndũ ũkw'ĩĩe ĩvivanĩ. Ithyĩ twonaa ta mũndũ mũima. Ĩla ithyĩ twai twasisya, tweethĩa nĩ kana, na kana ku ketialĩtye o myei o ĩlĩ tũ kasyawe. Kwoou tũtonya ũkũlya eĩtu maitũ, kana amwaitũ maitũ ala me sokonĩ witũ mũnene wa Tala, tũkũlye yĩĩ nĩ ĩveva ya mũthemba mwaũ yĩyumĩlile Tala? Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a yu o na wiki ti nthelu, ĩtina wa twamina ĩmbĩthw'a na kana kangĩ kanayanaa o ta kaa vaa sokonĩ witũ mũnene wa Tala. Kwoou nĩ kwĩmbĩthw'a kana kĩĩ kĩonany'a kana vyũ ve matakĩtalĩ ala Tala maendee na ũkũna ũpusi ũsu. Nyie nooka nĩnĩ nakoma, na yu mwana wakwa we wambĩta, ambĩa, "Mam, ndũke wone mwana. Ndũke wone kana." Namakũlya, "Ĩ kyaũ kana?" Ĩsaa nĩw'e namũkanĩtw'a. Nyie ĩla namũkatiwe neethĩa mwana vu, nĩsisya ve kĩndũ nene, neethĩa kana, lakini kana ti kana kanene. Ala mũsyaa mũyeka ũsyaa mwĩkĩtye twana, mũinenge andũ ala mate natw'o serious. Noona, nyie nĩ na woo mwingĩ, ndineena nĩtawa Agnes Nthenya, na nĩnoona kana ku nĩ kana kanene, na kesyaĩtwe nĩ kĩveti kĩima, nũndũ mwĩĩtu ndatonya ũtila kana nzou. Meaa ala membw'a maendeesye syĩko sya mũthemba ũsu. Mũndũ ona veta akasyaa na ndakatwaa ndakatia sivitalĩ, kana akatia vandũ ve wingĩ, kana kakakita kwoswa, kũte kũka kũtia kana ĩvivanĩ, kana kũũa, that is. Kwoou ĩ kĩko kyoo ti kĩseo. Kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge aikĩĩthya kĩko kĩĩ awetana nũkwĩsĩ kwa ve amwe mena mĩtuo ĩthĩ na maendee na ũmĩendeesya sokonĩ wa Tala. Aiweta kana no nginya moswe matambya ma kĩmĩao ethĩwa nĩmeũkwatĩkana. Na kwĩanana na twakasisya twoona ta keĩkĩlĩte kumw'a, nĩ ta mũndũ mũka ĩ procured an abortion, na nĩtwooka ovo, na ĩla twooka nĩnooka neethĩwa ene nthĩ, na nasisya, na neethĩa nĩw'o, nĩ kana ka around myei 7 tũ 8. Ũu no kana keĩvikĩĩsye o myaka ya kũsyawa. Ĩ, na last week tũneethĩiwe na similar incident along Tala Kenyui Road. Na nengĩ kyonanie kĩndũ kĩendee vaa Tala. Na nengĩ aka maitonya, mũndũ mũka ndatonya kumya ĩvu e weka, nĩasya ve ndakĩtalĩ ila siũma assist kumya mavu. Na uchunguzi ũsu nĩtũendeea na kwĩka nĩ kenda tũmanye naaũ asu maendee na kũaa syana sitũ. Vaa ĩngĩ athana kana ũkunĩkĩli nũkwambĩĩa na kũthyũũka isionĩ kĩvathũkany'o na mawĩkalo ma ene nthĩ isionĩ sya Tala, o ta ũu aimathuthya ene nthĩ kwĩsũvĩa na mĩtuo ta ĩĩ na kũmantha nzĩa ingĩ matonya ũsũvĩa syana nini vate kũsyũaa kana kũsyĩkya ĩtheka. Na tũyambĩĩa investigations tũmanye kana ku ketha ke kaũ. Nĩasya nĩtwaneena na ene nthĩ na nĩmambĩa nĩmeũnĩ assist kũmantha mwene kana ku nũũ, tĩkwate nĩ kenda kĩla kyaĩle kĩkwe. Na ĩndĩ tũiendeea na ũmantha ndakĩtalĩ ũsu kwake ũsu ũkũkũna wĩa ũthũkĩte ũu wa ũtũaĩa syana. Ũndũ vata witũ nĩ kana mũndũ mũka akue w'o aĩle ũsyaa kana, na ketha nde na vata ako. Nĩasya kwĩ nzĩa mbingĩ sya ũsũvĩa syana. Silikalĩ ĩna nzĩa mbingĩ sya ũsũvĩa syana. Twĩ na children's homes, ona kwĩ andũ mate syana methaa mayenda o syana. So vandũ va kũaa nĩnakany'a aka ala mena veva ũsu maekane naw'o. Kana nĩ ka Ngai, kaetawe kũũ ĩũlũ wa nthĩ nĩ Ngai, nayo wĩthaa esĩ mũvango wa kana kau na maisha ma kana kau. Kwoou nĩnakany'a veva ũsu maekane naw'o. Na nengĩ tũũtetheanĩsya nũndũ kĩĩ nĩkyaĩle ĩtha nekyo kya mwĩso. Tĩlika kĩla vandũ ona mavulotinĩ, no nginya tĩmanye kana ku nĩ kaũ, ona kala kangĩ no nginya tĩmanye twana tu tũkeĩkw'a naaũ. Atongoanĩsye na mũnini wake. Akũlany'a andũ ma nyũmba kũmi, anene ma nyũmba kũmi onthe, nũndũ Tala yĩ andũ ma nyũmba kũmi, na nĩmaasainĩiwe wĩanĩ ũsu wa ũthũkũma. Nũndũ ĩ maĩle malike sokonĩ, mamanthe, makũlye aka, makũlany'e aka ũla wĩnthaa ekie kĩtendo kya mũthemba ũũ, nĩ kenda atonye umĩlw'a mbee, nĩ kenda atumĩlĩlye andũ ala angĩ. Twĩ na woo mwingĩ mũno. Tĩele ntha tĩyĩka twĩona syĩndũ sya mũthemba ũũ, soko yitũ ĩtenevete o Tala. Yĩna nguma mbingĩ mũno ya biashara, tũyũkanangĩwa soko. Na andũ meuma kũla maĩkĩte mĩlĩlĩki ya aka, yũka ũkwatĩa mavuku ũũ nũndũ wa ũmantha wĩa, na yũka ũndambu syana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.